tudilonge okutanga ni kusoneka. Umvwama wa ngola kusokolola kudisanza inuka kudizanza. Ufolo kudilonga atwakala kalanya este profeta quem trabalha merece o salário. Kutanga kusoneka ishi yetu yonene. Olola uxibombo ulu umvwama wa ngola walende wavuluzanga yolo yoso yala mwangola yetu. Wala kuzela bukala kulisanja soneka oijembwede ya kambe tanga yoso wasoneka. Ndihonje okuja kubekela mbote ndenu bushikola